والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد صلى الله عليه وسلم، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukufu mesilamu, usiku wa leo, ridja reshelezizane mbapvi, nukta ikana ngiyo muhimu baada ze darsa za trende, rikawonesa ze masala za tauhidi, hosoni mwe iddia ilmi al-ghaibi, wa kadhalika pvo hari yapvo tsena, riwonesa ye sihiri, ne khatwari yahe sihiri, no udziro wahe sihiri. Usiku wa leo ridja rinasihe ze dakika zabaki, ukana أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. Yo wagangi wakati kodjesa wa haja ya ladhimu watubiye Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waredjeyi hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakubali ibada yake ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo wakati wesa kodjadja. Ukari wonese khatwari ya mndru hama nduwo, nizo zimuhundrao akhira, nizo zimuhundrao hunu duniani. Mndru udja ufanya nayi sha mndru udja utubiya. Na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Ye mndru ikana watsaha masamaha harumwa kosa yakanalo, ngutsi ngorudi yaredjeyi hama mndru yatsukana mba kosa etsoka yontsi. Apvo nge yo neema nkuu yo kana emiwango yahe tauba ibulwa, oka muwa wendji, msibabisha wandru wendji muwaredjeze maesha yao dingoni ya sibabu ndanyi, yo wakati ya ladhimu mtubiye Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mredjeyi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ke udjosa wa haja. Ya ladhimu mkubali ukana pvasa, rifanya zindji ngado raredjeyi ha Mnyezi Mungu riparele shahada risamihilwa zila rarenda. أفلا يتوبون إلى الله. E kwatsu tubiyo ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagangi. Kwatsu djiredjezo ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wesheleya yokana, pvanu ngapvo mwiso, ngwadjo kauredjeya Mnyezi Mungu, wende wauzisiwa ze amali zila wakaufanya. Wende wauzisiwa oroho mbi ula wakaufanya, no wandru wala wawauwa, esa muwa wendji, ladhima mdjiredjeze ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo risala ya ladhimu wandru warambuwe khatwari, yimiliyao mndru mgangi wakana ngudjwenda yandjiye mroni, خالدين فيها, yende yabakiyo makazi ya daima, والعياذ بالله. Ladhima rimweshelezeni yokana, kwapvola kapvatsi bahari ikana wedjaya ila yatsorudi pvo tsena. مهما طال من الليل فلا بد من النهار. Mahama ukana ye masunga yo male, sha ngapvo siku, ladhima le djuwa ngalidjofuha. Apvo nge tsi nde hali inu, nasaha yokana mkubali mredjeyi ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala esa muwa wendji. Ukari kana mdzima, yaparo wa mndru halafu yende hozisiwa yokana pvanu pvamwaha, hokaye mndru wola, ramli yokana nda wamuwa, apvo nge humdhulumu maesha yahe hauwa mndru, halafu mndru wola atsodjibu kana, ami pvanu mimi ndjadjuwa kana mndru wola ndaye, ani ndjadjuwa kana mndru ndola, nakamuwa, ndjaka udjo motro wola, sha ntsodja tsambilwa na mi nifanye ndrongo, pvangu tsizifanye basi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Yebo mgangi unikiwa ruhusa udo uwa wandru. Bahi djeke wala kudjadjuwa ka ula ndo labidi umuwe, tsi labidi umuwe. Kudjanikwa hata ruhusa udo uwa wandru. Na leo ndo ngwa hama ndizo wadjibu le miwango iyo, ngwa uwa wandru. Pvadzima no kade kudura Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apvo Mnyezi Mungu yazikadirisha sibabu ndaye, waulwa yawo sebu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngeyo wandru waladhimu watubiye ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waesheleyo kana wafanya zindji, wauwa wandru wendji, wazingamanya malaho mendji, waka sibabu emidji ketso enda usoni, sibabu ndawo kaudwa funge midji. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه. Yo wakati kodjadja waladhimu waredjeyi dingoni watubiye Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watsahe msaada ha Mnyezi Mungu yawasamihe maasi wayafanya. Hoke kotsaha tauba ngodjo samihilwa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kabla radja silimu, hapvwa zitswa zindji za wandru makafiri. Hapvwa zitswa zindji yarwa ye djukumu yaho wandru wao. Sha baada yandjiyo shioni ha Mtrume, yelewa yoka ladhima nsilimu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamwambiya ukana, ngodjo andzishwa bo Umari hama kudjakana kosa. Owandru wao pvo zitswa wao, kuna huzisao maudu ya kiyama. Hoke sa utubiya. Apvo nge wakati wa utubiya sa udja Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Riwone hamu yakaniyo. Apvo nge mwanadamu ikana ngena mze wahe, au ngena nduzahe, au ngena mdjomba wahe, Kaye mgangi namredjeze harimwa ye sawabu ende yamwambe yatube Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ike hapvitsi pvandza djindji harimwa ye shirki iyo, yatubiya tsife ne shirki iyo ba ngudjo adhibulwa mabutsa kiyama. ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Kur'ani yamba ukana wandru wa shirki hama ndiyo, o mahala wadjo uweha ngwadjo enda wabaki harimwa mndro, wabaki harimwa mndro maesha daima. وما للظالمين من أنصار. Kedjaka madhwalimina wandru hama nda wao, wadhulumu ze nafsi zahao, wamenyao malaho ya kiislamu, wamenyao ardhwi za wandru, waredjeza wandru dingoni, wamenyao midji, wamenyao wanazioni. Kedjaka wandru wafanya dhulma hama ndiyo, ngwadjo undjia mbepvoni, ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Kedjaka wagangi. Heze qualité zahao, imma ndo wagangi. Wandzia, imma ndo wagangi waho wanaziyo, ukaba sa mengoni mwe adjibu iliyo, ngapvo wagangi wanaziyo. Hata wao ngwatoao dua, zwende wandru wende warenge wandru wazade wa wandru, waliyadhu billah. Ngwatoao dua, anga mna dua kadha ngodjo mparisa. Subhanallah. Ngwasweda hadja iyo. Atsi nde hali ilo, أفلا يتوبون إلى الله. Yeka mtsuta we direction yo mliyo, mwakubali yo kana pvala rikari dungu ndziya tso swawabu, ba yo tsi hazi. Mwandjia harimwa ye ndziya ya ladhimu. Hoka Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hakana hamu, mbaba yahahe, au mze wahe Aba Twalibu yafe harimwa ukafiri. Bali wakati Abu Twalibu yadjiliwa no wafati, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama henda hamwambiya, يا عم قل لا إله إلا الله كلمة أحاج بك يوم القيامة. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam henda hamba Abu Twalibu yokana hamba la ilaha illallah. Baanda yafao kadjatosheya yokana, e mwananya mze wahahe yafa harimwa ukafiri ula, kadjadjuwa djiriyo Mtrume sallama. Kazidjamridhisha harimwa roho yahahe, Abu Twalibu atsofa kafiri. Sha Mtrume handjiya hamu, henda hamba, يا عم قل لا إله إلا الله. Ambe kalimatu tawhid la ilaha illallah. Hasibabu nde kalima iyo, ngodjo ndjia mbepvoni hasibabu nde kalima iyo. Pvwadzima Mtrume haka hamtsaha, hamnaswihi, yandjie harimwa usilamu, hoka Mtrume haka urambwe khatwari, yadjo enda yafe niyo harimwa baanda yadjo fa kafiri. Mtrume hamtsaha, hamba la ilaha illallah ya ammi. Lakini, mbaba yahahe au mze wahe Aba Twalib, haharaya hamba, hangaliyo wananya waka pvala, hangaliyo wandru waka pvala, haharaya hambe kalimatu la ilaha illallah. Ho wandzani wala. Hukana Aba Twalib wade yaheza djibu yambo kana, لقد علمت أن دين محمد خير دين من أديان البرية، لولا الملامة أو حذار مسبة لرأيتني سمحا بذاك دينا. Abu Twalib hamba kana hakika tsidjuwa, yoka dini ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ndo simuzi. Hoka haki ya simuzi ndo simuzi. Halafu Abu Twalib hamba kana, hakika tsidjuwa ka dini ya Mtrume yo nde dini ya simuzi. Heza habari watsu amini bo Abu Twalib. Hamba لولا الملامة, ngetsi nde ze lawama zaho wandru wa Maka. Ngetsi nde ze lawama zaho wandru wadjo amba katsi nungu Muhammad. لولا الملامة, ngetsi nde ze lawama. أو حذار مسبة, au ngetsi nda wendeleya wazidwa, yoka ngamdjo deziwa, yoka ngamdjo vumbulwa nayi, yoka ngamdjo vumbulwa katsola helewa, tsola hadungwa wandru wala. Abu Twalib hamba ngetsi ndizo, لرأيتني سمحا بذاك دينا. Hamba mdjo ona nyamili ya harimwa dini iyo. Tsidjo ka mdru wa tweyi harimwa dini iyo ya kiislamu iyo. Tsidjo nyamili harimwa dini ya Mtrume sallama. Sha tsika ureleya ze lawama. Sha tsika ureleya owandzani wayi hamba wadjo nivumbwa nayi. Yoka tsola hadungu. Basi Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hamba Aba Twalib yoka nafiya harimwa e kalimatu la ilaha illallah. E kalima iyo ngodjo ndjia mbepvoni. Hasibabu ndiyo kalimatu tawhid. Aba Twalib hangaliya Umayyah bun Khalaf, ne makafiri waka pvala, haharaya hamba la ilaha illallah yandjia mbepvoni. Sha pvo yadjuse matso yawangaliya, hayi, eba ni mze hadjata, e ndumari ya mwiso utso kubali adunge Muhammadi. Hadu hamba kana أموت على دين آبائي. Ngamtsofa harimwa dini yaho wazee. Ntsukubali nambe la ilaha illallah, bo Mtrume nudunge, sha ngamfa harimwa dini yaho wazee. إنا لله وإنا إليه راجعون. Mwandzani muyuhoza, Aba Twalib ndizo, holiho kafa harimwa e kalimatu la ilaha illallah, owandzani wala wamsubiya, ze lawama zimsubiya, hafiya harimwa ukafiri, والعياذ بالله. Apvo nge wone hamu yakana Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Yoka Mtrume hakana hamu mbaba hahe yafiye harumwa kauli ya kweli. Hakana hamu mwananya mze wahe yafiye harumwa Usilamu. Apvo nge bo mdruze hatru eka ngawe na mwananyaho, au ngawe na mze waho, au ngawe na mbaba yaho, udjuwao kana ye utsabuha na madjini, ye hendeswa na madjini, ngeno wanazi waho wagangi. Enda mwambiye yokana umreleye, urele ukezo ndrongoo za khatwari, umwambiye yokana bo mze ladhima ukubali, usahe masamaha, utubiyo ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hoka miwango yahe masamaha isa ibulwa. Mtrume hamba ukana miwango yahe masamaha ngiyo yapvo, amma eka ye mauti yesa yundjiliya yapvo miwango yesa ibalwa. Apvo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Apvo ufiya harumwa shiriki yo ngodjo nda waremwa mauti wa kiyama, wal iyadhu billah. Amma nge watukufu mesilamu, yo nasaha radjo usiwa wandru waheze shiriki. Nasaha radjo usiwa wagangi. Nasaha radjo usiwa wandru ikanao ngwaona ziwa za zigangi ngwazisomao, no towa madzungu ya kugangi. Waredjewe ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watsisiziye na twamaya ya kubali yambe la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, be madjini wao ngwadjo wenda hule nawo. Ika ngawe na nduzaho, ho Ndzuwani yatsifa harumwa shiriki yo, yatsifa harumwa kafiri uwo, yatsifa harumwa shari isho, sha uho Ndzuwani yafa harumwa kaulu la ilaha illallah. Hoke kafa harumwa gangi wo mdjo dandje mroni, wal iyadhu billah. Wakadhalika khatwari ngiyo hunu duniani, rangu kabla ya akhira. Hokana hunu duniani, katsuka mndru wa hindru. Owanduze kwatsuka wandru wa hindru. Hoka wangazidja wahamba ukana, e alesha mnyawe, hata shahe shonga. Eka, ha? E shahe shindja wade. Asante. E alesha mnyawe, shahe shindja wade. Bado kana eka ngwandzo alesha ye mwananyaho. Bo mgangi wangamize mwananyaho. Yatsikena maesha. Wesholo wandru wamenyele maesha hasibabu ndawe. No wandru wale wa duniani hasibabu ndawe. Yo tafsiri ya sibuzi. Hokana mtsondjiyo midjini ntsude ya wanu. Sha na mdjiyo midjini mwangaliye. Kapvatsi mndru mgangi wa pewu hama nduwo, ilo wanahe okaka wa hindru. Na mtswade mwatse matso mwangaliye okaka wa hindru. Hoka wewe, ngawe sibabu ngwawo malaho ya wanu. Ngwale ndo wandru watso hindru. Ngwamenyo maesha ya wanu. Halafu apvo wano waho wake yapvo. Owanduzaho wake yapvo. Lazima ngwadjo utola fidiya, wal iyadhu billah. Wake wandru watso hindru. Nas'alullaha al-afiya wassalam. Apvo nge yo khatwari nkuu yo iparisa mndru hama nduwo. Na mwangaliye wanaho wagangi, mwangaliye namna kawoka. Hata mndru ndo shangaya. Hoka mndru amlio kanola mwalimu dunia. Na mwangaliye wanaho walimu dunia mwone. Kwadja paro renge mba mafa yaho gangi, au warenge mafa he hutuba. Hoka undji wa ulu ado hutuba. Sha wotsoka wandru zilaso. Zabari, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngutsimbo ka usenkasi. Holiho daula utukivu, holiho daula shiriki wafanya, watsohandza mndru yakaye ndro, yatso udjibiwe mwananyapvo yakaze mba fondation ila, yatso udjibiwe apvo yaone mwananyapvo la mba gari ya tsibala, sho uso wahahe utso mfunyariha, utso djaudu. Hasibabu nde ze ndrongoo zila zimtaabisha. Basi wandru wao, ngwaona hukuma hunu duniani kabla akhira. Ne hukuma hunu duniani ndo kana wo kaka wandru wa hindru. Ohanduza wo kaka wandru wa hindru. Yo nde hali Mtrume swallallahu alaihi wasallam yarambia. Yo kana wandru hama nda wao, wo kaka wandru wa hindru sha rangu nda hunu duniani. Ngwatsingone adhabu kabla akhira. Leo kapvatsi gari lidjwa lende, tsi mpaka lende langaliwo ha fundi. Hahe mwalimu dunia, tsi mpaka lende zigangi. Kapvatsi vedette idjwa yende, tsi mpaka yende zigangi ili ndo djana fizindji. Wa hakadha, e maesha yaho wanadamu ngayo hali ilo. Yapvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rimnikeni. Hoka ze ndrongoo zatru zontsi pia, rizinika wagangi, rizisalimisha wandru ikanao, wo mafeze ndje, wo wandru ikanao kwatsudjuwa zo warendao, riwanikazo. Enda mbe mduzaho, enda mbe mbaya haho, au mze waho eka ngena ze ndrongoo izo, ho Ndzuwani yatsifa harumwa shiriki iyo, wende wamwambiyo kana hasa, apvasa esa zaniso dudu ha moyo, ngazirisao ni ngohi, tubiyo ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, besa ngazinukao, ngazunukao nayi, redjeyo ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utsifa harumwa shiriki iyo ba iyo khatwari. Enda mnaswihi, ba Mtrume swallallahu alaihi wasallam anaswihi Aba Twalibu, ha ho Ndzuwani yo kafa harumwa shiriki, Sha pvamwe djanizo, hahara yafu harumwa shirki, wal iyadhu billah. Apvo nge hozwa nayo, nde mwambiwa kana sanga zinu kaonayi. Esa ngwavumbulwa, hoka mengoni mwe khatwari yaho wandru wanu. Kwadja paro bwada hata, Mnyezi Mngu yetso hafadhwi. Kapvatsi mganga aliyo mdjini, illa yetso djulwa ke bwana ule mganga. Mde mwangalie midji yontsi pia. Yetso djulwa. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yetso hafadhwi hunu duniani, kabla akhira. Wal iyadhu billah. Kapvatsi mganga ya paro djibwada sata, keke djulwa harumwa mdji. Zo ndapvo. Sha ngwatsi pvo djulwa dola, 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 ta, waziwa hu mdjini ula wontsi pia. Mradjo kantsi ya wase pia, wal iyadhu billah. Mridi mwangalie maesha hawo. Mridi mwangalie maesha hawo wanduzao. Mridi mwangalie maesha hawo wana hawo. Kwadja paro waswili pvahanu. Apvo nge, yo nasaha yo musiyani yo kana sa zadi sonu kanayi. Na mturuku mdadjo ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Esa ngazidudusa wo wanadamu moyo. Hoka esa ngamvumbulwa onayi. Esa nganyi wandru wa pewu. Nganyi wandru wa roho mbi. Hoka kapvwana mndru mgangi illa ladhima tsayi na roho mbi rapvo. Nde mana kaka tandja harumwa zanu wazira ngandzao we mwana. Apvo nge katsina namna ngudjo djuwa we mwana. Au ye mndru dahinu shitohini. Au ye we mndru duza. Apvo nge ladhima wende wana swimba baha mdzadze. Au we nduzaho udjuwao kaya ngarimwa amaliyo. Udjuwao kaya, pvala ngwendo sha ngwendo hahirizi. Pvala ngena ndru shenda, nge waye she ngwendo sha pvala nge kume pvala ngwenda. Enda mnaswihi umwambiyo ka iyo ndrongo ya khatwari. Eka udo andza ufa harumwa shirki hama ndiyo, ufa harumwa kosa dziro hama ndilo, ngodjo enda waadhibulwa harumwa mndro wa jahannama, amma ngandisa hunu duniani, kabla akhira, hoka hunu duniani kutsuka hindru shitso hindru, thumma baada pvo akhira, ngodjo enda waadhibulwa, wal iyadhu billah. Yo khatwari ndziro watukufu mesilamu. Enda mweleze, yo kana apvasa, ngovumbulwa nayi, o uroho mbi waho rambulwa, tubiyo ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mngu ngumparo nyontsi pia heni mndru yana makosa. Hasa ndo wandru wana le dhambi la shirki na ndo gangi. Heze qualité zahazo zontsi pia. Ra wandru walo no wanaziyo wazungulanao. Mnyezi Mngu mparoni, أفلا يتوبون إلى الله. Yeka mtsutubiyo ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ya mumbani Subhanahu wa Ta'ala, ويستغفرونه, kamtsutsaha msaada ya msamihi ne maasi yahanyu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, اجتنبوا السبع الموبقات, na mwende hule ne mabeya mfukare yangamizao, ne maasi mfukare yangamizao, ne maasi mfukare yakana oyo tsi hindru. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, ela handani الشرك بالله, nde mndru yalinganisa Mnyezi Mngu na ndrongo itsokao yontsi. Yayo mengoni mwe madhambi mfukare Mtrume hamba na myatawe, mtawe wonyiyo, ba wandru wa pewu. Le dhambi la pvili Mtrume hamba ukana السحر, ugangi. Mndru ikana ngufanya ugangi, yayo mengoni mwe maasi mahuyu, kayo hangamiza mwanadamu Isilamu, harende ha hindru shitso hindru, raye ro wandru huze, worende ha hindru shitso hindru. Ko yadjo hamba, ye mndru yalolwa ni mndru mgangi, lazima tarajai, yatubiyo ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ba Mnyezi Mngu mparo. Mnyezi Mngu hamba ukana ye mabeya mfukare yayo, Mtrume nde yahamba, yayo nde mabeya mfukare kayo hangamiza mwanadamu. Yamwangamiza hunu duniani, wakadhalika maudu ya kiyama, ngodo yasisiwa harumwa ze ngama za ho mndro, والعياذ بالله. وما للظالمين من أنصار. Kedjako wandru madhwalimu wao, wadjidhulumu ze nafsi zahao, ngutabiyo apvo yaone mwananya kaza mna fondation. Hende hamdhulumu, hamrende hindru shitso hindru. O uso wahahe udjo fikiri ukana pvale mvwangenya, hapvo yaone mwananya ya pvala mba ngarudja pvala. إنا لله وإنا إليه راجعون. Izo ndrongo ikana wata hozamba zo mbe hambi. Izo ndrongo ikana wata hozamba zo utshafu. Tsi ndrongo za ladhimu mwanadamu Isilamu. Na mlekeze ze niyadi ngohi, mtubiyo ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ba Mnyezi Mngu mparoni. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Mnyezi Mngu ye usamihi maasi ya mwanadamu yontsi pia. Mnyezi Mngu ye usamihi, ye kubali ye maasi baada waredjeyi yo kanga mwandzo usamihi bo Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu ye ughufirilo wanadamu wontsi pia Subhanahu wa Ta'ala. Apvo ngena mredjeyi mtubu ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Uredjeyi wamweleze, yo ka ladhimu utubiye, utsikubali ufa harumwa shirki iyo, utsikubali uswalitiwa ni shetwani, hoka pvo shetwani ngwandzo ufiya harumwa shirku billah, hoka ngudjuwe décision, ngudjuo wandru wafiya harumwa shirku billah, yoko wandru wao ngwendo waduba harumwa mndro wa jahannama, wal iyadhu billah. Apvo nge yo risala, yonesa wandru hama nda wao, yoka kartsumdeyani, sha rika udja rimwambiyeni ukana ze twabiya isa ngazipvunguhao, ze twabiya zanu isa ngazinukao wanadamu, wanadamu esa wale wananyi, ho uroho mbi wahanyu, ne ze twabiya zahanyu, no ufujari wahanyu, no utsihindru wahanyu. Lazima mredjeyi mke wanadamu, baraka mtsi wanadamu, na mtubiyo ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtsono wandru mwawarwa hitswa. Mtsone zitswa wandru wahafa, hasibabu ndanyi mwadjo katsi mwawazi. Wandru mwawarwa hitswa hasibabu ndanyi, mtsiwone izo. Yo kairwa hitswa, ya Mnyezi Mungu ngudjo rikubaliya, naam, ngudjo mkubaliya. Mtsone ze fondation mwazisa ntsini zatsu hadjuyi. Yo kayeba retsa tauba Mnyezi Mungu ngudjo rikubaliya, naam. Wallahi ko hamba, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E madjini wao wasunzuha, Mnyezi Mungu ngudjo samihi ze amali izo zontsi piya. E maasi yayo yontsi piya Mnyezi Mungu ngudjo samihi. Mnyezi Mungu ngudjo yatubiya, ike hama kapvatsi mbano ngwetsokao yontsi. Hasibabu nda ila niya ndjema yahaho, yokana ngotsaho utubiye, oha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo nge watukufu mesilamu, yo nasiha, yo ngariparao, owandru ikana ngwaona amali za shirki hama ndizo, riwapare yokana, o wakati wo tubiye sa udja, o wakati wo djiredjezo ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sa udja, eshele mauti tsidjo udjiriya, awe mauti tsidjo parisa, hundri hayo kana kudja wahi watubiya, hoka Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukana, hakika Mnyezi Mungu abaye tauba, o wakati ikana mwanadamu esa nge ukombooni, apvo mwango wahe tauba ubalwa, sha apvasa ngawe ne nafasi, ba kutsudjuwa leo kutsudjuwa maudu, na ngapvo wandru wakana projet, wakandza wendese ndrongo yo, e mauti kayidja wapva nafasi, lakini e mauti iwarenge, hasibabu nda yala maasi wakanayo, wali khasara, wal iyadhu billahi, apvo nge utsile khasara maasi hama nda yayo, sha utubiyo ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, re mauti yedjo djiliya, ho keke mauti udjiliya, apvo eze ndrongo esa zipviri, kapvatsi masamaha, o mwango wahe tauba ubalwa, Mtrume hamba ukana we masiri yaho nda harumwa mndro wa jahannama, hoka we mndru wafiya harumwa shirki hama ndiyo. نسأل الله العافية والسلامة. Apvo nge yo nasaha rakandza riweshelezeze. وشكرا، جزاكم الله خيرا على حسن استماعكم. Mnyezi Mungu yawaredjeze harumwa haki, mndru alo harumwa maasi madziro hama nda yayo. Mnyezi Mungu awakubaliye, yawaredjeze harumwa haki, yawasaidiye, watubiye. وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحسن الله إليكم. Kama suala ngaridjo lijibu. السلام عليكم.